Parlamentu Nasionál Sesta Lejizlatura liuhusi plenária estraordinária aprova ona pedidu husi Governu dasia atu debate alterasaun lei númeru 8/2009 kona-ba Komisaun Anti-Korrupsaun ou KAK ho karáter urjénsia. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay iha Parlamentu Sesta ne'e. Nune'e mós xefe bankada CNRT Duarte Nunes hateten, governu ne'e mai ho pedidu urjénsia atu husu Parlamentu debate alterasaun ba lei KAK ho urjénsia. Tanba ne'e bankada governu sei fó apoiu. Xefe bankada PLP Maria Angelina Sarmento hateten, kuandu ko'alia kona-ba pedidu urjénsia hanesan asuntu alterasaun de dois artigos. Nia esplika iha artigu rua ne'ebé atu introdús iha alterasaun mak quórum no ezonerasaun. Enkuantu Governu Konstitusionál dasia haruka pedidu urjénsia alterasaun lei KAK ba Parlamentu Nasionál iha loron 11 fulan Janeiru. Nune'e iha loron 12 meza Parlamentu baixa kedas ba Komisaun A ne'ebé trata asuntu Konstituisaun no Justisa hodi fó apresiasaun. Observasaun STL Sesta ne'e iha Parlamentu, bankada Fretilin la partisipa iha plenária estraordinária, halo diskusaun no vota ba pedidu governu atu altera lei KAK ho karáter urjénsia. Nune'e mós bankada PLP maske partisipa iha diskusaun, maibé walk out tiha antes atu halo votasaun ba pedidu urjénsia ne'e. Domingas Soares, STL News.